بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلقنا فأحسن خلقنا، وأدبنا فأحسن أدبنا، وشرفنا بنبيه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فأحسن تشريفنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، حسبنا ومولانا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، شافعنا وأولانا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد أزكانا وأصفانا، وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم الفناء. أما بعد. Yang kita hormati dan kita cintai, para habaib, para alim ulama, dan para muhibbin, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, puji dan syukur kita haturkan ke hadirat Allah yang selalu memberikan kita anugerah, memberikan kita berbagai macam nikmat, berbagai macam kesenangan, yang memberikan kepada kita taufik dan hidayah, kekuatan dan pertolongan, sehingga kita pada malam ini dapat berkumpul bersama-sama di majelis yang penuh berkah ini. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, para sahabat, zuriat dan pengikut beliau sampai hari akhir nanti. Para muhibbin rahimakumullah, al-haditsus sabi' wal ishrun, hadis yang ke-27 dari 40 hadis. Anin Nawas ibni Sim'an radhiyallahu anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, al-birru husnul khuluq, wal ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali'a alaihin nas. Rawahu Muslim. Wa an Wabisah bin Ma'badin radhiyallahu anhu qala, ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala, ji'ta tas'alu anil birri wal ithm? Qultu na'am. Qala, istafti qalbak. Al birru matma'annat ilaihin nafsu watma'anna ilaihil qalbu. Wal ithmu ma haka fin nafsi wa taraddada fis sadri wa in aftakan nas wa aftauka. Haditsun hasan, rawahu fi musnadail imamain Ahmad ibni Hambal wa Darimi bi isnadin hasan. Dari Nawas bin Sim'an radhiyallahu anhu, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, al birru husnul khuluq. Bermula bir itu adalah husnul khuluq. Para ulama pensyarah hadis mengatakan bahwa al-birru itu artinya adalah jami'un li anwa'il khair wa kulli fi'lin mardiyyin. Dinamakan al-birru itu mencakupi bagi segala macam kebaikan dan tiap-tiap perilaku yang diridai. Itu namanya adalah al-birru. Rasulullah bersabda yang artinya bahwa al-birru, bahwasanya sesuatu yang mencakup seluruh kebaikan dan perilaku yang diridai, husnul khuluq. At-takhalluq bil akhlaqil hasanatis syarifah, yaitu berakhlak dengan akhlak yang mulia, akhlak yang baik lagi mulia. Nah, para muhibbin rahimakumullah, kebaikan itu seluruhnya berada pada akhlak yang terpuji. Kebaikan itu, apapun namanya, terlingkup di dalam perilaku akhlak yang terpuji. Akhlak yang terpuji itu seringkali disebut dengan adab. Adab itu artinya adalah ma yuhmadu min qaulin wa fi'lin, sesuatu yang terpuji daripada perkataan dan perbuatan. Jadi intinya kebaikan itu berada pada adab seseorang, pada perkataan, pada perbuatan, tingkah laku yang terpuji. Para muhibbin rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yaumal qiyamah ahasinukum akhlaqa." Orang yang paling dicintai di antara kalian itu kepadaku, dan orang yang paling dekat di antara kalian daripadaku kedudukan pada hari kiamat, orang yang baik di antara kalian akhlaknya. Makin baik akhlak seseorang, makin tinggi adab seseorang, maka dia makin dicintai Rasulullah dan di akhirat makin dekat kedudukannya dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi, "Innal abda la yablughu bi husni khuluqihi azimat darajatil akhirah wa syarafal manazil wa innahu la dhaifun fil ibadah." Seseorang hamba itu mencapai dengan sebab baik akhlaknya, dengan sebab adabnya, dia mencapai kedudukan, kebesaran derajat di akhirat dan kemuliaan tempat. Padahal orang itu, kata Rasulullah, lemah ibadahnya. Padahal orang itu sedikit ibadahnya. Tetapi karena adabnya bagus, maka nilai ibadah yang sedikit itu menjadi tinggi. Maka dia berhak untuk mendapatkan kedudukan yang tinggi, derajat yang besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi artinya dari hadis ini, kalau kita paham, betapapun banyak ibadah yang kita lakukan, tetapi kalau kita jahat akhlak, buruk akhlak, maka dia akan mendapatkan tempat yang hina di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sembahyang banyak, tapi sembahyangnya kada beradab. Sembahyangnya kada beradab. Kada beradab dengan Allah. Nah, sembahyang ini menjadi kecil nilainya. Sembahyang dua rakaat tapi penuh dengan adab, maka sembahyang dua rakaat itu sangat besar nilainya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, makanya Rasul tadi mengatakan bahwa kebaikan itu seluruhnya dilingkupi oleh kebaikan akhlak seseorang. Kebaikan akhlak sama dengan artinya adab. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi, "Akmalul mu'minin imanan ahsanuhum akhlaqa." Paling sempurna orang beriman keimanannya, yang terbaik di antara mereka akhlaknya. Yang terbaik di antara mereka adab dan tata keramanya. Para muhibbin rahimakumullah. Para ulama menerangkan kepada kita, setelah meneliti Al-Quran, meneliti hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka mereka menyimpulkan bahwa tanda-tanda baik akhlak itu adalah sangat banyak. Sangat banyak persyaratan-persyaratan yang mesti dipenuhi kalau kita ingin menjadi orang yang baik akhlak. Di antaranya mereka menyebutkan, orang yang baik akhlak itu adalah la la'ana, tidak suka melaknat. Di mulutnya itu jarang, kada suka keluar kata-kata laknat, kata-kata yang menjauhkan dari rahmat Allah. Nah, ini tandanya tidak suka melaknat. Contohnya, seperti mengeluarkan kalimat-kalimat yang menjauhkan dari rahmat Allah, kalimat-kalimat neraka. Nah, neraka nitu. Nah, ini suka melaknat. Jahannam nitu orang. Nah, ini suka melaknat. Kalau seringkali keluar di mulutnya kata-kata seperti itu, orang ini tidak tergolong orang yang baik akhlak. Wala sabbaba, tidak suka menyumpah-nyumpah. Tidak sering keluar di mulutnya kata-kata sumpah. Yang dimaksudkan sumpah di sini seperti bungul, bangsat. Nah, itu tandanya orang baik akhlak. Kalau sering keluar di mulut kita bungul, tambuk, binatang, bangsat, nah, ini adalah termasuk orang yang tidak baik akhlaknya. Wala nammama, dan tidak suka mengadu domba. Kada mau orang baik akhlak tu mengadu domba, bahkan menislah, membaguskan orang, bukan mencerai-beraikan orang yang baik-baik. Wala mughtaba, tidak menggibah. Menggibah, menyambati orang tu jelas sudah orang kada baik akhlak. Wala haquda, tidak dendam. Dendam. Wala bakhila, tidak bakhil. Wala hasuda, tidak dengki. La yukafi'u bisayyi'ah, tidak mau membalas dengan kejahatan. Misalnya orang berbuat baik kepada dirinya, tentu akan dibalas baik. Tapi kalau orang berbuat jahat kepada dirinya, dia tidak akan membalas kejahatan itu. Nah, ini tingkatan yang tinggi di antara tanda-tanda baik akhlak. La yaqta'u man qata'ah, tidak memutuskan hubungan kepada orang yang memutuskannya. Yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsih, cinta untuk saudaranya sesuatu yang dia cinta untuk dirinya. Kalau aku kepingin aku senang, kalau aku kepingin bahagia, aku pun kepingin jua orang lain bahagia. Kalau aku kepingin untung, aku pun kepingin orang lain untung. Nah, ini alamat orang itu adalah baik akhlak. Para muhibbin rahimakumullah, baiknya akhlak itu, adab seseorang itu ada tiga tingkatan. Ada tingkatan aduan yang paling rendah, Bila gugur dari tingkatan ini, berarti orang ini sudah punya akhlak yang buruk. Yang kedua, awsat, yang tengah. Yang ketiga, al-a'la, tingkatan yang paling tinggi. Namun yang tiga macam ini disebut baik akhlak, tetapi ada tingkatannya. Contohnya yang paling rendah, tapi masih kada keluar dari baik akhlak. Dia membalas kejahatan orang dengan balasan yang sama. Nah, ini masih baik akhlak. Orang menyakiti kita dengan sesuatu, kita sakiti inya dengan sesuatu itu, tapi kada lebih. Nah, kada melebihi dari orang. Nah, ini termasuk baik akhlak. Andai kata dia menyakiti orang itu dengan lebih, nah, ini sudah gugur daripada baik akhlak. Dahulu kita handak bahutang lawan inya, kada dihutanginya. Kada dihutanginya, kita handak bahutang lawan inya. Berapa tahun kemudian datang lawan kita handak bahutang, kada kita hutangi jua. Nah, itu masih baik akhlak. Tapi kalau keluar di mulutnya kata-kata nang macam-macam, nah, itu sudah gugur daripada baik akhlak. Datang handak bahutang lawan kita. Dulu kita handak bahutang kada dihutanginya, datang lawan kita, aku kada mahutangi, yang pang bahari kada mahutangi aku. Nah, macam-macam keluar di mulutnya kalimat-kalimat nang kada nyaman. Ini gugur daripada baik akhlak. Kalau sekedar kada mahutangi, titik, itu masih dalam golongan baik akhlak, walaupun yang paling rendah tingkatannya. Yang kedua, awsat. Nah, ini tengah. Tengah ini contohnya adalah seperti tahammulul adza, menyandang sesuatu yang sakit tanpa membalas. Disakiti orang, disandangnya aja, kada dibalasnya. Bagaimanapun orang menyakiti, baik dengan lisan, baik dengan tulisan, baik dengan macam-macam orang menyakiti inya, inya diam, kada dibalasnya. Nah, ini tengah. Yang tertinggi adalah orang yang berbuat jahat kepadanya, dibalasnya dengan sesuatu kebaikan. Nah, ini yang paling tinggi, seperti yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para aulia-aulia, tokoh-tokoh yang lainnya. Orang-orang kafir, orang-orang jahat berbuat jahat kepada Rasulullah, tapi Nabi tidak membalas, bahkan beliau mendoakan, "Allahummaghfir liqaumi fa innahum la ya'lamun." Ampuni kaumku, ya Allah, yang menyakiti aku karena mereka tidak tahu. Nah, karena mereka tidak tahu. Imam Hasan, putra Sayyidina Ali, karramallahu wajhah, beliau berada di kota Madinah. Datang seorang laki-laki yang bernama Asim ibnul Mustalik. Asim ini adalah penganut mazhab Khawarij. Mazhab Khawarij ini mazhab yang benci kepada keluarga Rasul. Ini Asim dari Syam, dari Syria, datang ke Madinah, masuk masjid, melihat Sayyidina Hasan. Sedangkan Asim tadi penganut mazhab yang benci kepada keluarga Rasul. Melihat Sayyidina Hasan di dalam masjid, mendatangi Asim bin Mustalik ini. Dia mencaci maki Sayyidina Hasan habis-habisan. Sampai habis bahan. Nah, tadiam. Habis semua cacian keluar kepada Sayyidina Hasan. Jar Sayyidina Hasan, "Adakah lagi yang dikeluarakan tuh, keluarakan aja." Nah, habis. Ujar Sayyidina Hasan apa? "Aku mintakan ampun engkau kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau engkau perlu sesuatu kepada kami, kami siap membantu engkau. Kalau engkau minta petunjuk, kami siap memberikan petunjuk kepada engkau. Nah, ini contoh yang dipraktikkan oleh Imam Hasan ini merupakan tingkatan yang paling tinggi daripada baiknya akhlak seseorang. Para muhibbin rahimakumullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Hassinu akhlaqakum." Baikkanlah budi pekerti kamu. Baikkanlah akhlak kamu. Artinya, baiki akhlak kamu itu. Ini sabda Nabi menunjukkan bahwa akhlak kita itu menerima diperbaiki. Akhlak bisa diperbaiki. Karena Nabi mengatakan, "Hassinu akhlaqakum," perbaikilah akhlak kalian. Nah, para ulama menjelaskan bagaimana cara memperbaiki akhlak ini supaya kita menjadi manusia muslim yang beradab. Pertama, kata mereka, adalah ilmu. Mesti menuntut ilmu. Kalau kita kada punya ilmu, kita kada bisa membaiki akhlak. Pertama, ilmu. Karena adab akhlak yang baik ini adalah sesuatu yang dinamakan syariat, dalam golongan masuk syariat, bukan adat. Kadang-kadang ada perbedaan, menurut adat itu baik, tapi menurut agama kada baik. Bisa terjadi. Nah, jadi kalau kita ingin beradab, ingin jadi manusia yang beradab, ingin jadi orang yang berakhlak baik, syarat pertama adalah kita menuntut ilmu. Dan para ulama pun sudah menyiapkan ilmu-ilmu untuk itu. Dikarang kitab Al-Adab fid Dunya fid Din. Dikarang kitab, Imam Ghazali mengarang kitab Al-Adab fid Din. Imam Mawardi mengarang Adabud Dunya wad Din, macam-macam kitab yang mengajarkan tentang adab, tentang akhlak yang baik. Bagaimana akhlak kita selaku manusia, adab kita selaku manusia dijelaskan di situ macam ini, macam ini. Nah, ditambah lagi kita misal selaku seorang pedagang, ada lagi akhlaknya bagaimana selaku pedagang. Ditambah lagi seorang suami, nah, bagaimana akhlaknya seorang suami. Ditambah lagi pulang seorang ayah, bagaimana akhlak seorang ayah yang baik. Nah, lengkap diajarkan. Jadi kalau kita ingin memperbaiki akhlak, memperbaiki adab, dan itu satu perintah dari Nabi, pertama kita menuntut ilmu. Yang kedua, ar-riyadhah, latihan. Latihan. Ilmu yang kita tuntut itu tentang perbaikan akhlak mesti dilatih. Bagaimana cara melatihnya? Contohnya, selama ini umpamanya orang ada menyakiti kita. Nah, kalau kita meluluskan fitrah diri kita, kita marah kepadanya. Itu nafsu kita. Pasti marah kepada orang yang menyakiti. Tapi karena kita punya ilmu demikian-demikian, kita disuruh baik akhlak, kita latih. Nah, latihan pertama antara lain bagaimana? Dengan mendoakan kebaikan kepada orang-orang yang berbuat jahat kepada kita. Itu latihan. Si anu tuh menyakiti kita, bahkan si anu tuh membunguli kita. Nah, kita paksa diri kita untuk mendoakan, "Ya Allah, berikan dia itu hidayah, berikan dia petunjuk, berikan dia kebahagiaan dunia akhirat." Nah, ini riyadhah. Kita biasakan diri kita untuk berbuat baik kepada orang yang jahat kepada kita, walaupun dengan doa. Walaupun dengan doa. Latihan-latihan itu mesti dialami, mesti dilakukan. Yang ketiga, ad-du'a wal ibtihal ilallah. Berdoa kepada Tuhan supaya akhlak ini diperbaiki. Nabi pun selalu berdoa, "Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi." Nabi mencontohkan, mengajarkan. Beliau selalu mengata, "Allahumma kama hassanta khalqi," ya Allah, sebagaimana Engkau baikkan kejadianku, "fahassin khuluqi," baikkanlah budi pekertiku. Nah, doa. Setiap bacaramin disuruh baca doa tuh lo. "Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi." Mun kita kada bisa bahasa Arab, bahasa kita di dalam hati kita. Ya Allah, baikkanlah akhlakku sehingga menjadi seseorang muslim yang berakhlak mulia. Nah, ya Allah, baikkanlah akhlakku sehingga aku menjadi seorang muslim yang berbudi pekerti mulia. Nah, bahasa kampung aja dalam hati. Lebih baik daripada bahasa Arab, kada mengerti. Nah, baik. Yang keempat, untuk memperbaiki akhlak ini adalah mukhalatah bidzawil akhlaqil hasanah. Bakawan, bagaul lawan orang nang akhlak baik. Nah, ini sangat menentukan. Kita kebiasaan bakawan lawan orang nang pamuntungan bungul tambuk, taumpat jua kena kita. Tajangkit. Kawani nang kata-kata orang-orang nang berakhlak bagus, berkata-kata mulia akan menular kepada kita. Nah, empat perkara itu yang mesti dilakukan bila mana kita ingin menjadi orang yang berbudi pekerti baik, berakhlak mulia. Ya, tadi ingat jar Nabi kita, seseorang hamba yang dia sedikit ibadahnya, ibadahnya kada banyak, cuma karena dia berakhlak baik, dia mendapat derajat yang besar, kedudukan yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali'a alaihin nas. Lawannya kebaikan adalah dosa. Dosa itu, sabda Rasulullah, adalah sesuatu yang bulak-balik dalam diri engkau, yang ragu-ragu dalam diri engkau, dan engkau tidak suka bahwa melihat atasnya para ulama, para sulaha, orang-orang yang saleh. Ada pekerjaan nih, nang hati kita nih gulang-galik, gulang-galik, kada ada ketetapan. Mun ketahuan orang-orang alim, supan kita nih. Nah, tuh kada baik nih tuh. Itu dosa. Kita bapakaian misalnya, bapakaian nang kaini. Melihat orang alim, supan aku bapakaian nang kaini. Nah, tuh kada baik pakaian itu. Kada baik. Baju babala-balang, macam-macam balang. Amun ka rumah tuan guru, tailang lah baju nitu. Bisa ka rumah tuan guru, tailang lah makai baju nitu. Kada tailang, kada baik nitu ngarannya, jangan dipakai lagi. Nah, sesuatu pekerjaan nang supan kita katahuan orang baik, itu pekerjaan kada baik. Rambut bahuban sudah, baju babala-balang aja masih. Nah. Balang nang kada bagus artinya. Nah, apa kah tingkah laku, perkataan, pakaian nang anggaran katahuan orang alim kita ni supan, itu kada baik artinya. Hadis riwayat Muslim. Dan dari Qabisah bin Ma'bad radhiyallahu anhu berkata, aku datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Nabi Wabisah datang kepada Rasulullah, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Wabisah datang kepada Rasulullah, Rasulullah langsung mengatakan, ujar Nabi, engkau datang ke sini betakun tentang kebaikan dan dosa kalu? Ujar Wabisah, na'am, benar wahai Rasulullah. Rasulullah bersabda, ikam handak mengetahui itu kebaikan, handak mengetahui itu kejahatan, istafti qalbak, takuni hati engkau. Nah, minta fatwa kepada hati, takuni hati ikam tuh, hati ikam tahu ini kebaikan, ini kejahatan. Al-birru matma'annat ilaihin nafsu, kebaikan itu sesuatu yang tentram kepadanya oleh nafsu, watma'anna ilaihil qalbu, yang tenang dengannya hati. pekerjaan, perbuatan, apapun yang ngarannya baik itu, hati kita tenang. Nah, kada ada kegelisahan, tentram. Dilihat siapapun kita kada akan malu. Nah, itu ngarannya adalah kebaikan. Dan dosa itu, ujar Rasulullah, sesuatu yang bulak-balik di hati engkau, di dada engkau. Wa in aftakan nas wa aftauka, sekalipun manusia memberikan fatwa, tidak seperti demikian. Misal orang tuh saalamanan madahakan itu boleh haja, tapi hati kita nih hatap kada nyaman, nah tinggalkanlah sesuatu itu. Walaupun sekampungan orang madahakan baik, tapi hati kita madahakan itu kada baik, umpati hati kita. Nah, ini sabda Nabi kepada sahabat beliau yang bernama Wabisah bin Ma'bad tadi. Dan ini hadis hanya berlaku untuk orang yang namanya Wabisah dan orang-orang yang sudah punya hati bersih seperti hatinya Wabisah. Artinya untuk umum kada kawa dipakai. Sebelah orang ada datang, nang kaya apa ngaran dosa, ngaran pahala, takuni hati ikam, itu kada kawa dipakai untuk umum. Nah, tapi kalau untuk orang yang namanya Wabisah atau orang-orang yang punya hati seperti Wabisah, itu kawa betakun lawan hati seorang. Nah, takuni hati, baik kada? Jar hati baik, baik. Jar hati kada, berarti kada. Nah, tapi syaratnya ini orangnya orang baik. Para ulama mengatakan, "Man ghadda basarahu anil maharim, wa kaffa nafsahu anis syahawat, wa ammara batinahu bil muraqabah, wa ta'awwada aklal halal, fahuwa yastafti qalbah." Orang yang menahan matanya daripada memandang yang haram, orang yang telah mampu mencegah nafsunya dari syahwat-syahwat yang dilarang, orang yang menghidupkan hatinya dengan muraqabah, orang yang terbiasa makan yang halal. Nah, orang semacam inilah yang bisa, yang mampu untuk menakuni hati sendiri tadi. Artinya, amun kita masih kada kawa menjaga mata, kada kawa menjaga nafsu, masih kada bisa muraqabah, masih kadang-kadang makan halal, makan subhat, nah, kita kada usah, jangan, jangan betakun dengan hati kita. Kemana betakun? Kepada orang yang alim, kepada orang yang ahli. Ada perbuatan yang kita ragu-ragu, baik kah ini, kada kah, baik kah, kada kah. Nah, sedangkan kita masih orang nang belum baik, kada usah betakun lawan hati kita. Takunakan kepada ulama karena mereka mengetahui hukum-hukum yang sebenarnya. Nah, para muhibbin rahimakumullah, selanjutnya hadis yang ke-28. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Fatihah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا الله، نستغفر الله. لا إله إلا الله، نستغفر الله. لا إله إلا الله، نستغفر الله. لا إله إلا الله، ونتوب إلى الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله، صلى الله عليه وسلم. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم.